Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia A·chik Health Tips channel-ona. Da·alni video-de anga sinusitis ba sinus infection mai case-sa aro mai cholrangchi noko namatna gita man·gen ba noko simsaken, iarangko talatanggen. Gitalrang ong·ode subscribe ka·na gualpanabe aro video-ko bon·e niangbo. Sinus je ian an·chingni mikronni jatchini grengo, gingtinni grengo, ba cheekbone ba petopni grengni ki·sango aro mikkingni grengrango donga. Mikkingni grengrango donggipa chonchongipa air pockets ba balwani a·kolrang ong·a aro ia sinusrang ge·sa ge·gipin baksa chonchongipa ramachi nangdimgrika. Jensalo ia sinusrang ripomeming, ge·sa ge·gipin baksa nangdimgrikgipa ramarang block ong·gen aro chi ba moilarang chimonggen. Unon an·chingni sinus infection ong·gen ba sinusitis ine agana. Ia sinusitis ba sinus infection-ra sordini a·selba ong·naba donga ba allergy-ni a·selba ong·naba donga ba sinus ba gingtingni ning·o be·en dake nakatani ba ripomani a·selba ong·naba donga. Dingtang dingtang biapni sinus-o infection ong·anikri sinusitis-niba dingtang dingtang bimungrang donga. Indiba anga ia video iarangko talatjawa. Sinusitis infection ba sinus ong·ora mai dakesa, hai an·ching iarangko niangna. Sordi man·eming ging jo·olkamnaba donga ba sordi man·eming gingting block ong·e rong·sinarang neng·naba donga. An·chingni mikkangni greng ba facial bone iarangba sanaba donga. Sagen aro sko sanio tusie dongo ba bamgoko bate sabatgen. Nang·ni wagam aro nachilrangba sachapnaba donga. Kugen aro nang·ni ku·sik bibaba sengnaba donga. Neng·gen aro be·en ding·petpete sanaba donga. Sinus infection-ko ba sinusitis-ko mai dake an·ching noko simsaken, hai iarangko niangna. Anggipade lemon juice, kakchio vitamin C bang·e donga. Vitamin C infection ong·aniko namatna dakchaka. Infection-san ong·gija sordina gitok sanirangko namatnaba dakchaka. Chi bitchiko chi ding·bomao mix ka·enba bija bitchiko chamosa mix ka·dape pring attam ringjringna gita nanggen. Chiko bang·e ringna nanggen. Komioba salo chi glass chetrangko ringna gita nanggen. Chiko bang·e ringanichi sinus-o chimonggipa moilarangko rongtalatna gita dakchaka. Steam inhalation, jekon aganode, ding·ako ritenba, ba·ra bolrango done, ba·ra pingrope ua chi ding·ako rang·sitanian ong·a. Steam inhalation-o chi ding·a baksa rasin gipok ba rasin gitchakkoba on·chapna gita man·gen. Rasin gipok aro rasin gitchakrango antiviral aro antibacterial properties-rang dongani a·sel an·chingni sinus infection ong·aniko namatna gita dakchaka. Rasin gipok ba rasin gitchakko dokjenjeminba chi ding·a baksa riten ua chiko ba·ra pingope rang·sitna gita nanggen. Indake dakanichi nang·ni sinus block ong·giparang aro nang·ni gusu sordirangba namanggen. Saline spray ba nasal drop, iako ia gingtingo rudapani drop-rangko an·ching bajarniko ba pharmacy-rangniko pre·e jakkalna gita man·gen. Aro be·en ding·bebete sa·dikarangna ba saarangna over the counter painkiller reliever ba painkiller medicine jekai ibuprofen ba paracetamol dakgiparangko ra·eming ringna gita man·gen. Apple cider vinegar, apple cider vinegar-ko chi ding·bomao chamos gnirang mix ka·enba, bija bitchikoba chamosa on·dapenba, salo chang·gni ba chang·gittamrang ringna gita nanggen. Apple cider vinegar-ba antiviral aro antibacterial properties-rang dongani a·sel nang·ni sordi aro sinus infection ong·giparangko namatna gita dakchakgen. Hot compress, chi ding·a chaktona gita dakao ba·rako dim·enba, ba·rako nang·ni gingting aro mikking kosakrango minit 10 ba 15-na gita donna man·gen. Indake dakanichi nang·ni sinus ripomgiparangko namatna gita dakchakgen. Haldi, akoni haldi powder-ko chi baksa ritchapenba, salo chang·gni ba chang·gittamrang ringna gita nanggen. Ia haldi powder-ba anti-inflammatory properties-rang dongani a·sel sinus-ni ripomarangko namatna gita dakchakgen. Subscribe ka·kugijagiparang ong·ode subscribe ka·na gualnabe aro iasan da·alni video-de, nianggipa sakantikon mitela.